Ольга Федорова аатынан улуус киин библиотекатын ааҕааччыларыттан 387 киһитэ 60 саастарын аһары түспүт дьон. Кинилэр ортолоругар ыйытык ыытан ирдэбиллэрин үөрэтэн баран, үһүс көлүөнэ оскуолатын арыйбыттара. Билигин өссө кэҥэтэн «Электронный пенсионер» диэн проегы саҕалаатылар. Былааҥҥа элбэх пенсионер пенсионердары хабаммыт компьютерынан компьютер нөҥүө государственнай өҥөлөрүнэн табатык туһанарга, интернет ситиминэн ыраах олорор аймахтарын, оҕолорун кытта билсиһэргэ, кэпсэтэргэ үөрэтэбит. Иван Гаврильевич проекка үһүс сылын сылдьан, компьютеры баһылаан улаханнык туһанан олорор. Кини урут бэчээттээн хаартыскаларын бэрээдэктээн дуоһуйар буоллаҕына, билигин интернет ситиминэн киирэн сир боппуруостарын оттуур ходуһа сири көрүөн-билиэн баҕалаах үөрэнэр. Олору этэммин хаамыы ыадьар боппуруоһа биир боппуруоһа холобура тыа хаһаайыстыбатынан игин дьарыктанаарыгын дахха оттуу иһир уох отой ол мин кылаабынай кыһалҕам ол барыта киһи киирэ диэн ааттаах ону көрөөргүн да ханна ханна да суох ханна да чуоккайа суох барыта кимиэнэ эрэ үһү эрэ диэн олоробут ол ол киирэн хаалар эбитэ буолла киһи манна ыраас сир баар диэн билэн булан ылыан сөп эбитэ буоллаҕа дии. Эдэр саастарыгар үлэ үөһүгэр сылдьан пенсияҕа тахсан баран үлэлии үөрэммит урукку көлүөнэ дьоно дьарыга суох олорботтор. Үгүс общественнай олоххо кыттан тэрийэн олохторун тэтимин төттөрүтүн күүһүрдэн биэрэллэр. Билиҥҥи үйэҕэ оттон бу онлайн диэн баар буолла дии. Уонна ити компьютер через туох баар услугалары, туох баар өҥөлөрү барытын компьютер нөҥүө уже төлөбүргүн оҥоруоххун диэн буолла. Ол иһин ол ону эмиэ дьиэҕэ олорор мин туһанар туһуттан онно үөрэнээрибин дии. Эмиэ бу манна үөрэнэ кэллим диэн. Бу курдук сайдыыга саҥаны билэргэ баҕалаах аҕам саастаах дьон проект өҥөтүнэн туһаналлар. Үөрэнэргэ хаһан да хойут буолбатах дииллэр. Анна Герасимова, Алексей Старостин, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.